Tin-Hungh se ziepc zuoqv. 1 Corinthians chapter 1, verse 9. God is faithful. That's my title for this morning. 1 Corinthians chapter 1, verse 9. Ninh hnangv nor gorngv, Ging-Sou ninh gorngv, Tin-Hungh kaux duqv wuonv nyei, ziepc zuoqv nyei oc. Tin-Hungh se ziepc zuoqv nyei. Ninh heuc meih mbuo daaih caux ninh nyei Dorn, mbuo nyei Ziouv Yesu, jiu tong oc. Tin-Hungh se kaux duqv wuonv. Mbuo mienh waac, mbuo mienh waac haaix zanc faan gorngv kaux duqv wuonv wuov joux waac naaic, Janx nyei waac gorngv Tin-Hungh se ziepc zuoqv nyei, faithful. God is faithful. Tin-Hungh ziepc zuoqv nyei oc. Tin-Hungh hnangv nor ziepc zuoqv yiem mbuo nyei maengc. Jiez gorn nyei waac yie gorngv mbuox mbuo, da'yietv, mbuo buatc Tin-Hungh se ziepc zuoqv yiem buangv nzengc Ging-Sou. Yiem Tin Deic Douh mingh taux Laauc Yaangh Sou, mbuo buatc Tin-Hungh gengh ziepc zuoqv haic oc. Tin-Hungh hnangv nor ziepc zuoqv, ninh gorngv nyei waac ninh ei jienv ninh nyei waac zoux. Ninh gorngv haaix nyungc, wuov nyungc doix jienv cuotv daaih. Ziepc zuoqv joux waac hnangv nor. Tin-Hungh gorngv nyei ninh hnangv nor, mbuo buatc Tin-Hungh ziepc zuoqv nyei yiem naaiv baamh gen. Ninh zeix daaih oc, bun mba'hnoi ziux taux mienh longx mienh, mienh waaic mienh, bun mbiungc liemh taux mienh longx mienh, mienh waaic mienh, baengh fim ziepc zuoqv nyei, bun mienh haih ginv oc. Yiem naaiv baamh gen naaiv oc, gorngv taux Tin-Hungh nyei njoux en hnangv faanx nor. Tin-Hungh bun mbiungc liemh taux dauh dauh mienh. Mv baac mv zeiz dauh dauh mienh bun mbiungc liemh. Maaih deix ninh mbuo oix caengx jienv faanx, mv bun mbiungc liemh, mv zipv taux Tin-Hungh nyei en. Tin-Hungh nyei en bun taux dauh dauh mienh, mv baac mv dauh dauh mienh zipv. Mv baac haaix dauh zipv kaux Tin-Hungh nyei en wuov deix, duqv caux ninh horpc hnyouv. Mbuo mv daan hnangv, mbuo buatc Tin-Hungh ziepc zuoqv bun taux ninh zeix daaih nyei ga'naaiv. Mbuo buatc oc, yietc nyungc saeng-kuv maaih yietc nyungc ga'naaiv nyanc, yietc nyungc saeng-kuv maaih yietc nyungc, maaih heix maaih hlaax maaih ninh nyei gong zoux. Yiem Singx Nzung Sou ninh gorngv, tin-dorngh nyei guoqv ceng Tin-Hungh, tin-dorngh nyei guoqv lungh gu'nguaaic biux mengh Tin-Hungh nyei njang-laangc. Mbuo buatc Tin-Hungh nyei ziepc zuoqv yiem ninh zeix daaih nyei ga'naaiv. Mv daan gorngv zeix mbuo baamh mienh hnangv, zeix daaih nyungc-nyungc saeng-kuv, zeix daaih wuom, zeix daaih ziex nyungc. Yietc nyungc saeng-kuv maaih yietc nyungc, nyungc-nyungc maaih nyungc jienv oc. Nzunc baav mbuo laaic gaax, mv nyungc ga'naaiv saeng-kuv naaic hnangv haaix jienv nor, mbuo mv horpc zuqc maaih naang nor zungv yaauc mi'aqv. Naang maaih ninh nyei gong zoux. Yietc nyungc maaih yietc nyungc nyei gong zoux. Ziepc zuoqv ninh zeix daaih mv deix naaiv, nyungc-nyungc ninh zeix nyei biux mengh taux Tin-Hungh ziepc zuoqv. Mbuo yaac buatc taux Tin-Hungh ziepc zuoqv yiem mbuo nyei jiu-baang oc. Yietc hnyangx jiex hnyangx, Tin-Hungh hnangv nor ziepc zuoqv oc. Aav dangh mbuo haih duqv buatc Tin-Hungh hnangv nor ziepc zuoqv yiem yietc hnyangx jiex hnyangx. Mv daan gorngv bun mienh haih nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh hnangv, bun mbuo haih duqv haiz Tin-Hungh, bun mbuo haih buatc Tin-Hungh zoux nyei ziepc zuoqv nyei yiem mbuo nyei jiu-baang. Mv baac gauh longc jienv oc, bun mbuo buatc Tin-Hungh nyei ziepc zuoqv yiem mbuo ganh nyei maengc. Se gorngv mbuo hnoi-hnoi mbuo mv buatc Tin-Hungh ziepc zuoqv yiem mbuo nyei maengc nor, haaix jangx mbuo baaux deix nzung oc, naaiv baengh orn oix zanc yiem horpc Ziouv nyei mienh. Mbuo maaih ziex nzunc hnangv Jopv nor, gan longx Tin-Hungh nyei zuqc mienv hoic, mv maaih baengh orn maaih. Mv baac maaih camv nyei mbuo mv maaih baengh orn weic zuqc mbuo mv gan longx Tin-Hungh yaac maaih. So mbuo zuqc daaih taux naaiv mbuo duqv haiz Tin-Hungh ziepc zuoqv yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo norm-norm leiz-baaix mbuo daaih naaiv, mbuo gan longx Tin-Hungh, mbuo duqv Tin-Hungh nyei waac orn mbuo nyei maengc. Mbuo mv gan longx Tin-Hungh, mbuo haiz Tin-Hungh nyei waac mborqv njaaux mbuo, hemx mbuo, gorngv hemx mbuo ziex nyungc. Mbuo horpc zuqc hnangv nor, Tin-Hungh nyei waac naaic horpc zuqc hnangv nor tengx mbuo. Mbuo yaac buatc Tin-Hungh nyei ziepc zuoqv nyei maengc hnoi-hnoi yiem naaiv mingh douc. Maaih deix mbuo gorngv, yie naaic hnangv nor puix duqv duqv norm gong. Meih nyei gong oc, meih duqv, meih mv jangx zuqc Tin-Hungh nyei ziepc zuoqv maengc. Yie fungc haih puix duqv norm gong? Yie gorngv mbuox mbuo, yie souv jienv naaiv, yie buatc hnoi-hnoi norm-norm leiz-baaix yie taux naaiv daaih gorngv Tin-Hungh nyei waac mbuox mbuo. Yie hiuv duqv gorngv maaih hnoi yie souv jienv Tin-Hungh nza'hmien, yie oix zuqc mbuox mengh Tin-Hungh gorngv yie njaaux nyei waac. Weic naaiv jienv bun yie hoqc taux Tin-Hungh waac liuz mbuox taux mbuo dongh Tin-Hungh oix mbuo hiuv nyei waac. Mv baac yie hnamv zaaic oc, hnangv hnoi maaih qangx Tin-Hungh nyei en ndongc haaix longx bun yie haih souv jienv naaiv haih mbuox mbuo taux Tin-Hungh nyei waac. Yie haih souv jienv naaiv weic zuqc Tin-Hungh nyei en nduqc nyungc hnangv. Se gorngv mbuo hiuv duqv yie wuov zanc faix coux naaic oc, yiem yie mbuo nyei laangz naaic, wuov zanc yie mbuo Pa'leic laangz naaic, yie mbuo ganh nyei muoz-doic nyei biauv, mv baac yie mv mingh wuov nyanc hnaangx weic zuqc yie nyaiv haic. Wuov zanc yie gorngv buangh zuqc Meiv Zunh nyei ziangh hoc oc, yie nyaiv gorx caux ninh zueiz jienv dieh nyei hnaangx, liemh hnaangx zungv nyanc mv njiec, weic zuqc yie ndongc naaiv nyaiv. Mv baac weic zuqc yie zieqv duqv Tin-Hungh nyei en oc, yiem hnangv nyungc zuqc yiem Pa'maah deic-bung, Tin-Hungh hnangv nor bun yie haih dorh taux Meiv Guoqv deic-bung daaih, bun yie hiuv duqv Tin-Hungh, mv daan hiuv duqv Tin-Hungh hnangv, haih zoux ninh nyei bou. Weic naaiv oc, ninh nyei en gengh longx haic bun yie nyei maengc. Liuz yie se daaih oix mbuox mbuo taux Tin-Hungh nyei en, weic naaiv yie nyaiv nyei jauv se daaih haih hingh duqv jiex, gamh nziex nyei jauv se daaih hingh duqv jiex. Gorngv taux naaiv yie mbuo maaih dauh mienh muoz daic yiem Pa'leic deic-bung oc. Wuov zanc nyei ong daic nyei ziangh hoc, yie naaic nyei ong naaic hnamv gorx mv sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic, mbuo jangx jienv oc, mienh daic naaic zuqc bou m'nqorngv nor, mbuo jangx duqv aqv. Liuz ninh mbuo gorngv daic oix yie tengx zoux, yie maiv doic gorx janx-daic mv fungc aqv, faix nyei mienh gorngv haeqv jienv daaih. Liemh biauv zungv maiv doic nzuonx, oix zuqc yiem mienh biauv hnangv. Mienh biauv yie daaih yiem jienv ken tor jienv daaih wiuv wiuv nyei mv nzuonx. Mv baac mv buonc mienh oc, ninh mbuo hnyouv longx nyei, tengx ninh mbuo liuc leiz ziex nyungc nyei. Ih zanc ninh mbuo mienh daic yie heuc nzuonx mingh caux ninh mbuo gorngv waac, caux ninh mbuo domh mienh, caux ninh mbuo fu'jueiv gorngv waac la'haaix. Liuz wuov zuqc hnoi gorngv taux yie liuz bun yie jangx taux oc, zoux haaix nyungc ih zanc yie mv gamh nziex mienh mingh, mienh nzuonx seix dorngx yie mingh yaac mv gamh nziex hnangv nor. weic zuqc Tin-Hungh nyei en hnangv. Bun yie hnamv taux naaic, hnamv taux wuov zanc, o, yie gengh maiv doic gormx fungc aqv. Mv baac ih zanc yie gengh mv zuqc gamh nziex weic zuqc yiem yie hnyouv dauh bun yie hingh jiex, o, jangx taux Tin-Hungh nyei en hnoi-hnoi yiem yie nyei maengc. Weic naaiv yie bun mbuo mangc taux Tin-Hungh hnangv nor ziepc zuoqv. Da'yietv yie oix bun mbuo mangc taux Tin-Hungh ziepc zuoqv ei ninh laengz nyei waac zoux. Tin-Hungh laengz waac bun Noyaa gorngv lungh oix duih mbiungc, lungh gengh duih mbiungc, heuc gomv nzangv yiem wuov mbong, gomv nzangv yiem wuov mbong bieqc mingh, lungh duih mbiungc yiemx nzengc mienh. Mbiungc suiv imx. Tin-Hungh laengz jienv bun Apc^laa^ham, heuc Tin-Hungh cuotv daaih, mbuo oix maaih fu'jueiv buangv nzengc lungh ndiev. Mv maaih dauh gox haic aqv, mv baac Tin-Hungh bun ninh maaih dauh dorn. Tin-Hungh gorngv nyei waac ninh gengh ei jienv zoux. Tin-Hungh gorngv waac laengz waac bun I^sakc ei jienv zoux, Yaakopv bun jienv zoux. Tin-Hungh laengz waac bun I^saa^laa^en Mienh, Tin-Hungh gengh ei jienv zoux. Tin-Hungh ziepc zuoqv nyei ei ninh nyei laengz nyei ngaengc waac zoux. Da'yietv bun mbuo mangc. Da'nyeic nyungc oc, Yesu benx kuv laengz ngaengc waac. Hipv^lu Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc, zinh ndaangc Tin-Hungh laengz waac fiev jienv mbuox mbuo, Yesu zoux mbuo kuv laengz ngaengc waac. E^fe^so Sou gorngv, Tin-Hungh weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh, Tin-Hungh nqaapv jienv yienx mbuo. Hnangv maaih yienx nor, hnangv mbuo gorngv ziangh nyei aqv. Mbuo nyei fingx hnangv mbuo gorngv ziangh auv nor wuov, mbuo dorh i norm jiem mingh dingc jienv. Mbuo zoux nyanc deix hnaangx liuz mbuo gorngv, O, mv zuqc hnoi mbuo nyiemc duqv cien aqv. Mbuo mv gaengh caux doic bueix mv baac mbuo nyiemc duqv cien aqv, weic zuqc mbuo daaih funx benx i hmuangv. Mbuo heuc doic domh mienh heuc cing-jaa duqv aqv, fu'jueiv heuc die maa duqv aqv. Naaiv hnangv nor nyei, Tin-Hungh oc, weic zuqc mbuo sienx kaux Yesu, ninh Singx Lingh njiec daaih yiem jienv mbuo nyei hnyouv zoux njiec dingc. Hnangv nor zuov taux dingc hnoi Tin-Hungh benx siang-laangh daaih dorh mbuo benx ninh siang-mbuangz. Tin-Hungh ndongc naaiv ziepc zuoqv yiem ninh laengz nyei ngaengc waac. Tin-Hungh nyei laengz ngaengc waac hnangv nor, ninh laengz ngaengc waac caux mbuo hnangv nor. Ninh laengz ziex nyungc caux mbuo yiem naaiv Ging-Sou oc. Mbuo sienx kaux ninh nyei mienh, ziex nyungc oc, ninh gorngv taux ninh goux mbuo, dorh mbuo, beu mbuo, bun mbuo haih hiuv duqv ninh. Ninh laengz ziex nyungc aac, gorngv mbuo zuangx nyei mbuo duqv siou, ziex nyungc ninh njaaux taux laengz bun mbuo. Mv deix naaiv mbuo mv dungx laaic, se gorngv Tin-Hungh laengz mv cuotv oc, haaix nyungc baac ninh laengz nyei naaiv zaih dangh nziouv zanc cuotv daaih doix nzengc. Mv zeiz dongh ih zanc mbuo zoux nyei oc. Nzunc baav mbuo zuangx nyei ih zanc norm hoc mbuo mv gaengh duqv siou, mv baac zaih dangh nziouv zanc mbuo duqv siou. Nzunc baav Tin-Hungh laengz nyei bun nyei zingh nyeic bun fuqv, ih zanc mbuo mv gaengh duqv oc, zaih dangh nziouv zanc mbuo duqv. Hnangv jiex daaih nor leiz-baaix mbuo hoqc taux Caleb oc, 45 hnyangx. 45 hnyangx Tin-Hungh laengz bun ninh duqv ndau oc, ninh cingx daaih duqv. Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac ninh gengh ei jienv zoux. Da'yietv oc, naaiv bun mbuo mangc taux naaic, Tin-Hungh ziepc zuoqv nyei ei jienv ninh laengz ngaengc waac zoux. Da'nyeic nyungc bun mbuo mangc taux Tin-Hungh se ziepc zuoqv nyei, kaux duqv wuonv nyei, ninh heuc mbuo daaih caux ninh jiu tong. Jienv nyei bun mbuo, hnangv haaix nor, da'yietv oc, mv maaih haaix dauh haih daaih sienx Tin-Hungh weic zuqc yie yuoqc meih, fai yie mbuox meih taux. Ging-Sou mengh mengh nyei oc, Yo^han Sou 6 zaang 44 yiemc, Tin-Hungh yuoqc mbuo daaih sienx kaux ninh. Maaih leiz gorngv hnangv nor yuoqc, mbuo duqv sienx kaux ninh naaic weic zuqc Die ken mbuo nzuonx daaih sienx kaux ninh. Maaih mienh mbuox mbuo taux Tin-Hungh jauv lorqc, mv baac Die ken mbuo nzuonx daaih sienx. Da'nyeic oc, Tin-Hungh oix mbuo maaih buonc caux ninh siouc kouv. Mbuo mv daan gorngv doqc taux Fi^lipv^poi Sou hnangv. Hnangv nor Tin-Hungh ninh heuc mbuo, heuc mbuo daaih caux ninh jiu tong, heuc mbuo daaih sienx ninh, heuc mbuo daaih caux ninh siouc kouv. Mbuo sienx Tin-Hungh oc, nzunc baav siouc kouv ziangh hoc bun mbuo gauh bangc taux Tin-Hungh. Siouc kouv ziangh hoc mbuo buangh zuqc naanc zingh nyei ziangh hoc bun mbuo gauh haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei en, bun mbuo gauh haih kuinx mienh, bun mbuo gauh haih orn mienh, bun mbuo gauh mv daan gorngv bangc hnangv, bun mbuo nyei m'zing gauh mangc duqv horpc. Zorqv mbuo nyungc-nyungc mbuo duqv nongx nyei ziangh hoc nor, mbuo mv mangc taux Tin-Hungh oc. Mv baac dongh mbuo buangh zuqc naanc zingh ziangh hoc, mbuo nyei m'zing gauh mangc duqv horpc. Mbuo haih mangc dongh, o, naaiv baamh gen se caamx baav hnangv. Mbuo mangc taux dongh yietc liuz yiem nyei ziangh hoc. Naanc zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih buonc caux ninh duqv njien-youh, yaac maaih buonc caux ninh kouv fih hnangv weic mbuo sienx kaux ninh. Da'faam nyungc, Tin-Hungh heuc mbuo caux ninh jiu tong weic haaix nyungc? Tin-Hungh oix mbuo caux ninh jiu tong. Da'yietv oc, caux ninh jiu tong, Tin-Hungh yaac oix mbuo caux mienh jiu tong fih hnangv. Weic naaiv mbuo nyei jiu-baang nyei nyungc mouz deix oc, mbuo laanh caux laanh zuqc jiu tong. Jiu tong mv baac ndaangc mbuo haih jiu tong naaic, mbuo zuqc caux Tin-Hungh jiu tong ndaangc. Mbuo zuqc sienx Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh waac hnangv haaix nor, zorqv meih caux yie sienx Tin-Hungh waac fih hnangv, mbuo se daaih haih jiu tong oc. Zorqv meih sienx ninh nyungc, yie sienx ninh nyungc oc, daaih doz buonv Ging-Sou mv baac ninh gorngv jienv fih hnangv nyei, mv baac meih mv sienx fih hnangv, mv haih maaih jiu tong oc. Tin-Hungh heuc mbuo caux ninh jiu tong. Ziepc zuoqv nyei, Tin-Hungh ziepc zuoqv nyei heuc mbuo caux ninh jiu tong weic zuqc ninh kaux duqv wuonv nyei. Da'nyeic oc, da'faam nyungc, Tin-Hungh se ziepc zuoqv fai kaux duqv wuonv oc nyei goux ninh nyei naamh nyouz. Ninh ziepc zuoqv nyei goux ninh naamh nyouz oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo zoux die zoux maa nyei mienh mbuo hnamv gaax maah oc. Mbuo zoux baamh mienh hnangv, mbuo maaih ziex nyungc mbuo qiex jiez mbuo fu'jueiv, maaih ziex nyungc mbuo zoux dorngc ziex nyungc. Mbuo zungv ndongc wuov oix goux mbuo nyei fu'jueiv oc. Zaangc Diex oc, zeix mbuo daaih, ninh fungc mv gauh oix goux mbuo. Ging-Sou ninh gorngv, I^saa^yaa Sou ninh gorngv, Tin-Hungh goux Ye^lu^saa^lem. Ninh gorngv Tin-Hungh goux I^saa^laa^en Mienh hnangv mbong goux Ye^lu^saa^lem. Ninh hnangv nor goux, maaih leiz gorngv Tin-Hungh goux ninh nyei naamh nyouz. Zinh ndaangc ninh ginv I^saa^laa^en Mienh daaih, Tin-Hungh goux jienv I^saa^laa^en Mienh. Mv daan hnangv oc, Ging-Sou ninh gorngv, yiem Singx Nzung Sou ninh gorngv, Ziouv goux jienv ziepc zuoqv nyei mienh. Ninh gorngv Ziouv goux jienv ziepc zuoqv nyei mienh. Ziepc zuoqv gan longx Tin-Hungh nyei mienh, Ziouv goux jienv nyei. Meih maengc mv zeiz gorngv nyungc-nyungc duqv longx nzengc oc, mv baac meih nyei maengc naaic duqv longx jiex dongh Tin-Hungh oix bun meih nyei. Nzunc baav mbuo laaic duqv gorngv, se gorngv mbuo sienx liuz Tin-Hungh, hnangv nor mbuo mienh naaic nor gorngv, sienx liuz Tin-Hungh, Ging-Sou gorngv gan yie wuov deix niaa oix duqv nzengc nyungc-nyungc ni. Nzunc baav mv zeiz dongh ih zanc mbuo duqv nyei, dongh nqa'haav hingv duqv nyei. Tin-Hungh ninh laengz jienv goux dongh ziepc zuoqv nyei wuov deix. Mv daan hnangv oc, Ziouv yiem Singx Nzung Sou ninh gorngv, Ziouv se zoux nyei domh la'bieiv, kaux duqv wuonv nyei dorngx. Mv daan hnangv, zoux yie nyei torngv-baaih, zoux njoux yie wuov dauh. Yiem Ziouv Yesu kungx bun yie maaih lamh kaux dorngx hnangv. Yietc norm mbuo nyei maengc ziex nzunc oc, mbuo kaux mbuo nyei gong, kaux mbuo nyei ziex nyungc, kaux mbuo nyei biauv, kaux mbuo nyei doic, kaux mbuo nyei ziex nyungc. Mv deix nyungc-nyungc naaiv kaux mv duqv wuonv oc. Nduqc nyungc mbuo kaux duqv wuonv se Yesu Giduc, kaux duqv wuonv hnangv. Da'faam nyungc yie bun mbuo mangc oc, Ziouv ziepc zuoqv nyei goux jienv ninh nyei naamh nyouz. Ziouv goux jienv mbuo jiex daaih. Yietc hnyangx jiex hnyangx naaic mbuo mv zeiz gorngv cou-bouc. Tin-Hungh naaic nyungc-nyungc cuotv daaih naaic, ninh nyei dingc ziangx mv maaih cou-bouc. Da'feix nyungc oc, Ziouv ziepc zuoqv nyei bun ziepc zuoqv nyei mienh. Ziouv ziepc zuoqv bun ziepc zuoqv nyei mienh. Ninh hnangv nor, yiem wuov, mbuo mienh nyei waac mv maaih, mv baac yiem wuov Ging-Sou oc fih hnangv nyei. Yiem wuov Zunh Doic Douh yaac gorngv fih hnangv, yiem wuov Ko^lin^to Sou fih hnangv. Yiem Ko^lin^to Sou da'feix zaang da'nyeic yiemc ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv Tin-Hungh oix mbuo ziepc zuoqv benx ziepc zuoqv nyei bou. Ziepc zuoqv mv joux waac naaiv, Tin-Hungh ninh gorngv nyei waac ninh ei jienv zoux. Zoux mbuo bungx hnyouv Ziouv nyei waac, mbuo ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Mv daan hnangv, yiem wuov Zunh Doic Douh, da'nyeic Zunh Doic Douh 16 zaang da'juov yiemc ninh gorngv, Ziouv nyei m'zing naaic mingh mingh daaih daaih. Ziouv nyei m'zing naaic mingh mingh daaih daaih, oix bun mienh ceng Ziouv, mv baac ninh oix hinc ninh nyei njang-laangc bun mienh ceng ninh tong taux ziepc zuoqv nyei mienh. Se gorngv meih ziepc zuoqv nyei nor, Tin-Hungh oix hinc ninh njang-laangc bun taux mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei njang-laangc. O, m'dauh ziepc zuoqv nyei, m'dauh ziepc zuoqv nyei mienh, Tin-Hungh nyei mienh hnangv nor, Tin-Hungh oix bun ninh njang-laangc hinc taux naaic hnangv nor. So weic naaiv oc, Ziouv ninh ziepc zuoqv nyei bun ziepc zuoqv wuov deix mienh. Tin-Hungh mingh mingh daaih daaih hnangv nor, ninh dorh longc nzengc hnyouv lorz ninh wuov deix. Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh oix ceix fuqv wuov deix. Mv daan naaiv Hipv^lu gorngv haaix dauh sienx Tin-Hungh gengh zuqc sienx Tin-Hungh, gorngv gengh maaih Tin-Hungh nyei. Mv haih mingh mingh daaih daaih mbuo mbuo mbienv. Tin-Hungh ninh ziepc zuoqv nyei bun taux naaiv. Tin-Hungh ziepc zuoqv nyei ceix fuqv, ceix fuqv bun dongh ziepc zuoqv wuov deix mienh. Mbuo mangc oc, Matv^tai Sou fih hnangv nyei, ninh gorngv taux Matv^tai Sou 25 zaang, ninh gorngv, meih mbuo, meih jangx duqv hnangv, maaih deix bou duqv zinh nyaanh gauh zoqc deix, maaih deix duqv gauh camv deix. Mv baac duqv zoqc duqv camv baac, mv gunv duqv zoqc duqv camv baac, ninh mbuo dorh mingh zoux saeng-eix, dorh mingh zornc. Longc Tin-Hungh nyei zingh nyeic, Tin-Hungh bun nyei, Tin-Hungh gorngv mbuox ninh mbuo, Tin-Hungh ceix fuqv bun dongh ziepc zuoqv nyei wuov dauh bou, wuov dauh mienh. Ninh gorngv, weic zuqc haaix nyungc? Ninh gorngv, meih hnyouv zingx nyei bou, meih goux duqv longx dongh Ziouv bun mv deix zoqc nyei, Ziouv oix bun gauh camv deix meih. Mbuo buatc nyei oc, Ziouv gengh ziepc zuoqv haic. Ziepc zuoqv haic heuc mbuo daaih sienx kaux ninh. Ziouv ziepc zuoqv haic dongh ninh gorngv nyei waac ninh gengh ei jienv zoux. Weic naaiv Ging-Sou naaic ninh hnangv nor gorngv, ninh daaih hnangv nor cuotv. Mv daan hnangv, Ziouv ziepc zuoqv heuc mbuo caux ninh jiu tong. Ziouv ziepc zuoqv nyei goux jienv ninh nyei naamh nyouz. Ziouv ziepc zuoqv nyei oc, goux jienv dongh ziepc zuoqv nyei mienh. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo hnangv nor, camv yiemc Ging-Sou njaaux taux mbuo, ninh gorngv oc, heuc mbuo daaih wuov dauh Tin-Hungh naaic se ziepc zuoqv nyei. Mbuo oix zuqc hnangv ninh nor zoux ziepc zuoqv nyei zuangv ninh. Ninh njaaux taux mbuo. Mv daan hnangv oc, yiem Te^saa^lo^ni^gaa Sou ninh gorngv oc, Tin-Hungh ninh, mv baac Ziouv se ziepc zuoqv nyei. Ninh oix tengx meih mbuo maaih qaqv yaac beu jienv meih mbuo, mv bun haaix nyungc hiaang orqv wuov dauh daaih hoic meih mbuo. Ninh gorngv taux Ziouv ndongc haaix ziepc zuoqv goux mbuo. Ninh gorngv mbuo oix zuqc sienx wuonv mbuo nyiemc wuov dauh Tin-Hungh. Mbuo zuqc sienx wuonv mbuo nyiemc wuov dauh oix duqv nyei, weic zuqc laengz waac wuov dauh se ziepc zuoqv nyei. Tin-Hungh ziepc zuoqv haic bun mbuo. Mbuo saauv mbuo nyei maengc, saauv mbuo nyei ziex nyungc, mbuo saauv mv zaic Tin-Hungh ndongc haaix ziepc zuoqv. Mbuo mangc gaax jiex daaih norm hnyangx Tin-Hungh ndongc haaix ziepc zuoqv bun mbuo. Mbuo funx daaih nor yietc hnyangx jiex hnyangx naaic, wuov yie zoux haaix nyungc weic Tin-Hungh nyei oc. Mbuo mangc gaax yietc hnyangx naaic hnangv haaix nor cuotv daaih.